ួស្តីទាំងអស់គ្នាវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការប្រៀបធៀបនៅក្នុងការដោដោដូចជាសពថ្មីប៉ុន្តែមុននឹងដោនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាជាតើតោងនឹងការទិញដោណានៅនគរកាវលនេះមានន័យថាវើឡុតក៏មានតែដោវាថ្លៃដែរចង់និយាយថាដោមួយប្រហែលជា200យើងរកទិញមួយ200ពិបាកបន្តិចណាប៉ុន្តែបើសិនជា210ឬក៏220សម្បូរអញ្ចឹងបើសិនករណីដោមួយត្រឹម210 220អីបៀងទិញ20មិនខ្ញុំបងមើលសិនឧទាហរណ៍ថាមួយ220ចុះអញ្ចឹងបើយើងទិញ220វាអស់ទិញ20វាអស់4400អញ្ចឹងបើសិនជាករណី4400ដែរដែរអត់ចាំបាច់ឆាតទិញឯងអ្នកនរគ្នាអាចមកទិញនេះអា token នេះនេះ token នេះឃើញទេtoken នេះប្រហែលជាវាអាចអ្នកខ្លះក៏លក់ថ្លៃអ្នកខ្លះក៏លក់ធូរថ្លៃដែរអញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះក៏លក់3ហ្នឹងតែ4000ហ្គោលអីទេអញ្ចឹងវាស្មើតែ12000ហ្គោលអីទេអញ្ចឹងវារៀងធូរថ្លៃដែរណាហើយអ្វីដែលខ្ញុំទិញនេះគឺខ្ញុំទិញគេ3ហ្នឹង4000ហ្គោលចាំមានថា4000ហ្គោលយើងអាចយកដោដោបាន20ប៉ុន្តែបើសិនជាករណីថ្ងៃខ្លះណាគាត់មានអ្នកលក់ដោមួយ200អត់បញ្ហាទេតែភាគច្រើនទៅឲ្យខ្ញុំឆាត1 200 1 200ប្រហែលថ្ងៃនេះ10ដោនេះខ្ញុំឆាតទិញប្រហែលជាមិនតែជាងប្រហែលជា5ថ្ងៃចុះ10ដោហើយណាខ្ញុំលក់ទិញបានដល់10ហ្នឹងទេហើយ1 2000អស់1 200ប្រហែលរត់ទិញណា200អត់សមមានអ្នកលក់ទេប៉ុន្តែដល់ពេលមកឆាតទិញអាហ្នឹងអាតុខាត់នេះវិញស្រួលជាងគាត់ថាឆាតរត់ទិញមានអ្នកលក់ដែរ3តុខាត់នេះមានថាតា4000ទេអញ្ចឹងមានថាយើងយកចែកមកគឺ12000ឲ្យគ្នាទេអញ្ចឹងក្នុងការទិញយើងទិញអាហ្នឹងក៏បានដែរហើយក្នុងការដូរអ្នកនរគ្នាដឹងហើយការដូរវារិនដំទេភាគរយនៃសភៅណាឥឡូវយើងមើលយើងដូរឲ្យមើលធ្វើម៉េចដើម្បីយកពាក្យដោចេញទៅតុខាត់វីដេអូនេះបើសិនអ្នកអត់ទាន់ចេះដូរអាចមើលវីដេអូនឹងបានណាអូខេយើងមក daily នេះកន្លែងយើងចូល AP ហើយtoken ណាយើងមិនមែនដូរតដោឯងយើងចង់ដូរជាបកប្រវត្តិ3ដូរជាអីក៏បានដែរប៉ុន្តែគ្រាន់ថាវាមានទៅតាមចំនួនវាអញ្ចឹងណាហើយនៅក្នុងតានកន្លែងចូល MP នេះមានសอบពីសម្រាប់ធ្វើការដូរអា token ហ្នឹងហើយបើយើងចង់បាន token ទៅយើងត្រូវចូល MP នេះដែរដែលយើងប្រើនេះនេះប្រើនេះប្រើតុងទីន token នេះដើម្បីធ្វើការចូលដើម្បីបានមេល្អល្អអញ្ចឹងទៅវាបានដនេះវាបានអាតុខាន់នេះមកប៉ុន្តែចង់និយាយថាដូចអាវីដេអូសារមុនខ្ញុំដាក់ណា MP ទឹកភ្នែកយកមានថាចូលទៅហើយជួបមេនឹងហើយទៅជា group ចាញ់អញ្ចឹងមានថាអត់បានអាតុខាន់នឹងទេតែបើសិនជាឈ្នះប្រហែលជាអាចបានអាតុខាន់នេះ6វាហេងសួយដែរតែហ្នឹងណាតែបើយើងចង់ហេងសួយទេអូខេយើងចូលធម្មតាអញ្ចឹងទៅវារៀងស្រួលជាងនិយាយថាយើងទិញគេណាវាស្រួលជាងតែឡើយយើងធ្វើការដូរងអស់គ្នាចុចឡាយនឹងមកនេះវាដាក់ជូកូលតុកខាន់exchange item អញ្ចឹងចុចលើអាពាកនឹងមកឃើញវាឲ្យដូរហ៎អាតុកខាន់នេះមួយដូរបាននេះ300ណាប្រាប់បុកតាតូហ៎ឃើញហ៎អានេះមួយដែរដូរបានអានេះ10នេះឃើញ3នេះ3 3ហ៎3ដូរបានអានេះដល់20ឃើញហ៎នេះអាសូលនេះអន់ទេយើងយកនេះមកដូប1000ជាងដាច់ផ្កាឡើយ1000ជាងកំដោវានេះដូចដាវនេះតែខ្ញុំចង់ជីះដាវប៉ុន្តែគាត់ថាគ្មាននិស័យឫសារវាថ្លៃពេកសំបីតែវៃ PVP គឺខ្ញុំវៃមិនដាច់ឈ្នះគេដែរអញ្ចឹងអត់មាននិស័យបានជីះទេតែពីការមុនវិញដែលមាន event តាក់ទងនឹង event VIP ណាមានដាវអាហ្នឹងបានជីះមួយគេមួយរយៈដែរអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែបន្ទាប់មកគឺលែងបានជីះមកដោយសារយើងមានកឡូមួយគេអញ្ចឹងណាលុយល្បាយខ្ញុំធំ85ហើយតែពេល item យើងពាក់ត្រឹមមូនអីចូល3 PVP ដាច់ផ្ងាមគេរហូតហើយណាមួយ EZ ខ្ញុំ up support ទៀតវាយគេអត់ឈឺទេហើយមានអ្នកខ្លះណាក៏មើលតាក់ទងវីដេអូរបស់ខ្ញុំវាយ PVP ក៏គាត់ recommend ថាប្រើ skill ទៀតខ្ញុំអត់ជំនាញលេងទេនិយាយទៅវាចង់និយាយថាខ្ញុំធត់លេងហ្គេមច្រើនប៉ុន្តែគាត់ថាលេងឲ្យមួយណាដូចមួយណាទេចង់និយាយថាអត់លេចធ្លោហ្មងណាគេមកត្រង់សងទៅមួយគេមួយឯងអញ្ចឹងទៅសំខាន់កុំឲ្យគេថាណូបពេកបានហើយលេងម៉ោមម៉ោមលេងទៅមានអីយើងលេងមកសុបាយសោះវាបាក់ចិត្តអីនេះអឺតនេះឥឡូវលេងមានអ្នកប្រើហើយកាលមុនកាលពីខ្ញុំលេងនៅនគរដុងខ្ញុំលេងហេរ៉ូស្រីតូច BS ខ្ញុំពាក់អឺតមកសិននេះ
nè tan này nè bọc là bay á để tôi bọc là bay bán cái prà thuộc khăn nó đâu à đập đập bán bọc là bay đường mùi nhưng chẳng hero được cái mà so mãi cái trang steel cái tinh nhỏ bọc là bay nó prà nè rồi những cái mơ bay ở đấy những tinh ở buồn toàn nhưng chẳng bao sân chị đáp à mà mơ bay buồn toàn thằng mà mơn cổ mà mơn gỗ nó dướng bên tham đa là mơn gỗ trong sai sầm lá vào đấy là bọc đường mùi chẳng ăn miên lui tinh thế nè hay nè tục khăn này mũi đô ba này đập đập này đô ba đập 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 này tục khăn là mùi mùi trong đang trở nên đang khá đấy nè mà này tại trở nên nhiều khi đồ ta thành nhóm ở hiện đồ thế là bỏ thành trái pe này ấy đô ba là trường cái đạo mẹ tam slap tam ấy vẫn đang ta mình thì sai ban tạm mơ thì nhóm mà ban tạm mơ cái lôi lôi steel steel ấy dưới mình thì sai thì kế thế nên thì đồ vô stone và apple ấy nên khá là kịp thời thời gian cô nên việc stone nó kịp đồ vô stone ăn được mà ok ta nhóm vậy tao về má tao nhóm trong ban là đo phải bây đồ vô spell ấy ngày muốn nhóm hát spell file là mình vấn đề là nực hơn trong hát là spell new đấy hát spell new đấy nhóm trong hát spell new vấn đề thành tha đồ đồ phải ní giờ hạt phong nhũ mình đang tạo bài mà chết na pro mà trên nè đại chuẩn đi trong ca hạt mà thế còn tại từ mấy ở tập ban phía đôi chào bị pet lá ấy bị pet đập được về lấy ok quá đấy mình ok lấy thời ca đồ ngọt này giờ ở miền tục hành bảy tục hành mảnh đấy tục hành bảy đấy đó phải giờ tao lựa chọn với pro tình mà ngày nữa cũng là ham cũng nhầm là ok anh em lấy thời ca đồ trang này thì mất đồ đo này mất tại vì dân đồ đối miền về lô đàn nào lại này ở dân thường chứ chứ là đắp bạc lịch lơ vía ok ví dụ dân trang đồ đo đằng này nó dân dân confirm á thấy nè trang nhận đó nhưng mà thay này nó miền lô đời bài lưu hay trang đó lấy mà pay in the shop thôi nhé chứ ok tập phần nâng mắt nhưng mà đo pay bạc nè dân đo là nhau miền đọc tiếp với lang xam sao bảy cơ nhé chẳng có tôi mất tiết dân phơi ca đô tại dân tận đô nơi nấy đó dân tao bị bán đó dân tận đô nơi thì còn này nấy lại nấy rót khạ khạ thứ pì pì khai nấy đặt ngái xong ra bán sai chi rót khạ khạ thế nhầm khai muốn mà sai rồi bán sai chi phải chạy đôi ngày thì pram thì vừa mùi giờ phong tranh tận đô ghê lắm ok nấy đó mẹ ta ăn thế ta ní nè chang screw lại nè anh chắc nè dân bắt tao máu nè bây giờ dân đồ bây giờ sửa sao mày cái nè dân ta nè đo mà pay sao nè ăn pay được các hay là con ta sao pay nắng ở nhầm trong đồ vô y anh nhầm mình trong đồ vô sao pay giật thì hay là cho bố phía rồi biết đặt phẩm buôn phẩm mui pam pam chẳng á nè bây giờ đồ mà về đến đồng thì bàn tam nướng ấy nè bây giờ thích nè ai bớt dần dễ cạn đấy về đến đóng chung cá về lo chung cá về khó tam nữa thử mày nó cam dương anh ấy ăn mình đi sai mình prà thế đồ ở phòng bảy quan này prà đo này nè bộ chỉ là một này bộ chỉ là một phèn này muối anh này ba liền nè chàng trai ở trà là nâng nè hạt một muối steel mà là phía trên rồi hero mà so là miên lối rồi hero dương mồm mồm tam tần áo thôi không tần là bộ là một cái mà so rồi hay là mỗi game mà so các game đai mà vay hero ít chạy được dương này hero từ cái lỗ thun thun đai nè tại tam hero đai hero class vô thứ gì ai hero một bốn cái vay này ok lâu nhưng mà dụ ý ai mất sân thân bạn ba hero y ai có bị lị ra thế mình hero nào ở riêng steel đấy kê thế vậy ta hero mồm mồm lên trả lên mới kê ta cho nồng nắng miền ở miền phe thì ta nhận score này nồng nắng đá kì ô là vài loại đấy ok dừng từ đi nè
máu thì slow tí tao bắt đầu chọn vô y giật mình đô của bạn ta là nhầm chọn đô hero đá hạt hero nâng mộng tại lâu bạn phía rồi lo chẳng hả khi cả trade máu này chốt phì phì mình thật phì chẳng sử này ad vài và dương ở trade đo và thấy nạ màu này máu chạm tích dương chạm dương khích về ok tập đứng mắt sạch này đo mọi ý ấy hay đo máu những thứ khác đo đo lên tới ok này máu chạm screw này máu nè rồi mà này thế anh đang bao ý ai khinh mình phía rồi bị đại chẳng này bữa nay này tao có thể chạm chạm mỡ anh ấy bị đại ở muối pí trong phía rồi mà ha on bị chạm bị phập lộp muối pí và muối bẩm pờ chân bà sân thì riêng đô ban bà pân đó là cái chi sầm nang thống anh ấy ok là riêng thời ca đô ngọt nhé chăm thịt tay dân cụ đồ ăn bà hero đó vậy tới bà sân chỉ cạn này dân đốt đôi chỉ mình bàn và màn về thì hero ai thêm vấn đề này bên đây thì áo lấy tầm châu là nên là bay trình nhá cái house ấy kia đấy nè phải thật ok công ta là vô chứ mạnh mã lộ sao đang chào luôn anh ok chính chắp đam đố chắp phía đôi đang on này ok ở trong mọi vật đóng mà anh ấy về môi pi và môi bẩn lắm trong mọi vật đóng màn phía rồi kì đi trang bập cái bàn môi ấy bây giờ mọi dùng một môi phía rồi còn nhé môi pi bảy môi pi bẩn bảy đậm môi à mấy vị đại tha ở môi và môi màn thế chứ bẩn và môi vậy mấy nhỉ à là dùng màn phía rồi còn đậm môi phía rồi còn ta cần tha sập hậu ý ấy bị để dương chọn ban phía rồi với khi dương chọn ban phía rồi à cào ghê nữa ngay hay bị chạy tới chứ na sập hậu ý ấy tham ấy nấy hậu bốc bạn tham ấy nấy cứ thì sập đặt ban thì bởi dương hạt ấy cứ hạt đầy vậy thôi để mà thôi à lâu bị toàn bị ban phía rồi vậy đấy ok ta phần nâng tới dương ai tỏ hạt ban ấy vậy thôi chừng đâu có lại na hạt để xong cua thì tất ok bạn hay này nên ngày này có thể video này mình tập phần nâng ấy hay bà sân trẻ miên chồng ngon sẽ tôn bằng panh ha với quần bảy với ai chat xu nhóm bán này rồi gọi ai chăm đạp to là bán này hay bây giờ tích đầy miên nè mà chỉ muốn xây ai thêm cắt là vài nhóm nhóm bảo prap có tháp bà sân chọn cắt nhóm cắt ao tại bà sân chia cả này xây nhóm nhưng mà ở xây đây nhóm sầm tàu đá nè pro nhóm mặt score nè ngon như tiếng tràn mà này đừng nói nè ngon như score nhóm tại nhóm về mình lại là sân nhà mà nè chúng ta này khá nè ao tất đại rồi tại bà chọn đại nhóm đã ao free nhóm cắt ao free ở bài nhà đi ai thêm sấy nè cắt pi pi là vài buồn là vài pram là vài mùi là vài những cắt bàn nâng anh em tao thêm mình là phần nâng thế nè à con bye bye.